Aloha mai kākou a pau nā hoa a i hiki mai i kēia hālāwai nei, ua hiki mai i kēia pukana nei pili iā Moramona a nā mokuna ʻekahi a ʻeono na a Kaipolani Kim nāna e hoʻokele ka haʻawina i kēia lā. Mahalo iā ia ka hoʻomākaukau ʻana. A welina mai ua hiki mai i kēia a pukana nei me ke aloha, yay! A me ka hauʻoli. E komo i ke kūkā e pili ana ka ʻEuanelio a, a Kristo. No laila, makemake e aloha aku iā Kaipolani Kim me Kawehi Kammerer a pēia pū me Jeff Denning kekahi. ʻO wau iho nō ʻo Kehau Peʻa. A makemake e hoʻomaka me ka pule a naʻu e pule. E ke Akua mana loa, eia nō mākou me ka hauʻoli e ʻākoakoa ana ma kēia wahi hālāwai wikiō nei e kūkā ana e pili ana ka Puke a Moramona a me ka pīhoihoi e komo ana i kēia wā kūkā e pili ana ka ʻoiaʻiʻo a Iesū i hōʻike mai ai iā ia ma ʻAmelika me nā me nā poʻe a Nepai. A makemake e mahalo aku iā ʻoe ke Akua ka hōʻike ʻana i kou aloha ma luna o mākou a me ke noi pū ʻana mai e noho mai me mākou ma kēia wahi hālāwai a me kou ʻUhane Hemolele e hoʻopā ana, e hōʻoiaʻiʻo i nā mea e hōʻike mai ana he ʻoiaʻiʻo nō um, i loko o kēia ʻEuanelio hauʻoli a a, a nui ka mahalo. No laila, ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana i mua ou me ka mahalo nui a me ka haʻahaʻa. Ka inoa o kāu keiki hiwahiwa ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. No laila, no ka manawa a naʻu e wehe i ka haʻawina no Kaipolani. Oh, yeah. ʻAe, aloha kākou, mahalo e Kehau ka hoʻolauna ʻana iā kākou, iā Jeff. A ma ka ʻaoʻao ʻenehana, nui ka mahalo i nā manawa a pau no kona um, komo piha i loko o kēia, i loko paha o ka ʻike ʻole iā ia, me ka wehi i kona hui pū me kākou, mahalo nui iā kākou kēia lā. A me ʻoukou, a, ke anaina e nānā pū ana, a komo pū ana me kākou. Kēia pule ke nānā ʻia nei ka puke ʻekolu a Nepai, mokuna 27 i ka puke ʻehā o Nepai. A, a ʻo ka, ke poʻo inoa o kēia mea, ʻaʻole kekahi lāhui kanaka i hiki ke ʻoi aku ka pōmaikaʻi. No laila, a, a no laila, ua ʻike, aia kākou ma ka hopena o a, ka puke ʻekolu a Nepai. Ma kēia wā, kipa mai ʻo Iesū, ʻeā, walaʻau, kipa mai ʻo Iesū, a, aʻoaʻo aku i ka poʻe Ma ka lā mua, hoʻi mai, aʻoaʻo hou i ka poʻe. A ma kēia mau mokuna, aʻoaʻo ana ʻo ia i nā um, ʻaposetolo, ʻeā, nā haumāna, nā haumāna a Iesū i koho ʻia. ʻImi ana lākou i nā haʻina no kekahi mau nīnau, a hōʻea mai ʻo ia ma hope o ka pule ikaika ʻana a aʻoaʻo pū iā lākou. No laila, aʻo pū hoʻomau ʻo ia i ke aʻo a no kona ʻeuanelio a pehea e hoʻopili ai kākou or lākou nō hoʻi i kona ʻano kanaka. A ma ka ma ko ka hoʻopili ʻana i kona ʻano nohona me ka hahai i kāna aʻoaʻo, ua lilo ia poʻe i lāhui kanaka i pōmaikaʻi ma luna o nā lāhui kanaka a pau. A No laila, ma kēia mau mokuna, ua ʻikea ka hua o ka hahai i ko ke Akua. Um, ʻauwe. Kau mai. ʻAuwe. Kau mai. Ua ʻikea ka pilina nani. Um, pilikia ka ʻenehana. ʻO kānaka kekahi me kekahi a me ka hū o ke aloha ke pili iā Iesū. No laila, ua ʻike ʻia ma ka mokuna a kala mai ma ka paukū 15 o ka puke ʻehā o Nepai, ʻaʻole he paio ma ka ʻāina no ke aloha o ke Akua e noho ana ma nā naʻau o nā kānaka, a ua hoʻolilo i poʻe hoa loaʻa ma ka haʻawina lani, a ua pōmaikaʻi lākou ma luna o nā kānaka, lāhui kanaka a pau, a pōmaikaʻi hauʻoli wale nō ka poʻe. Ma kēia kekahi aku. No laila, ua nui kona aʻoaʻo no kona ʻeuanelio. No laila, ma kēia mau mokuna he nui o ka pu, uh, puke ʻekolu o Nepai, no laila, manaʻo wau e nānā kākou uh, ʻo kona ʻeuanelio, he nohie loa, and ʻaʻohe ʻokoʻa, mai kinohi a i ka hopena nei, ʻo kēia ka holoi ʻia ko kākou ʻaʻahu i kona koko penei, ʻO ka mua, manaʻoʻiʻo. ʻO ka lua, mihi i ko kākou hewa. ʻEkolu, papekiko. ʻEhā, ka makana ʻia mai o ka ʻUhane Hemolele ʻAuē, poina ʻia kekahi hapa o ka huaʻōlelo. A laila, ka hope, mālama pono a hiki i ka hopena. A ma ka paukū 21, ʻōlelo ana ʻo Iesū, ʻO ka mea a ʻoukou i ʻike mai ai iaʻu e hana, ʻo ia hoʻi kā ʻoukou e hana ai. I, i ʻike leʻa kākou i ka hana, ʻaʻole mea pohihihi, ʻaʻohe mea e uh, huikau ai, he aha lā kā kākou e hana ai ma ka honua nei, ʻaʻole, mōakāka, um, nohie loa kona aʻoaʻo ʻana mai no kona ʻeuanelio i loli ʻole mai kinohi o ka honua. No laila, uh, ʻoiai ʻike kākou, komo ka poʻe hana, ke hana lākou me kēia, pōmaikaʻi maoli nō, hauʻoli wale nō. Ua he mau hoa loaʻa ma ka haʻawina lani, ʻeā? No laila, uh, ʻoiai ʻolua, Kawehi Kehau, ʻoiai he ʻolua he mau wāhine hahai iā Iesū, pehea i pōmaikaʻi um, i ka mālama pono i ka makemake o ke Akua? Um, noʻu, ʻike wau i ka, nā ʻaoʻao ʻelua, ka hoʻolohe me ka hoʻolohe ʻole, nā hopena o kēlā. A noʻu iho e aho e hoʻolohe a e hahai i ka makemake o ke Akua. A pili loa kēlā i ka hana ʻana i nā, nā lāliʻi, ʻeā, ka hele ʻana i ka hale pule, ka hele heluhelu i ka uh, puke hemolele, Baibala, puke Moramona, uh, hoʻāʻo nui e hoʻolohe i ka ʻUhane Hemolele, i kona leo paepae, e hana i ka mea kūpono. Uh, noʻu iho, i nākia wau i kēlā hana, uh, pōmaikaʻi nui ʻia. Pihaʻū ka nui o nā pōmaikaʻi, ʻaʻole hiki iaʻu ke wehewehe mōakāka i ke aloha o ke Akua ke noke kākou i kona makemake. ʻOiai, ʻike ʻo ia i nā mea a pau, a nāna nō e alakaʻi inā hiki iā kākou ke kau i ko kākou ʻano kanaka ma ka ʻaoʻao, a ʻo ia ka mea paʻakikī loa, no ka mea, manaʻo ʻo Kawehi maopopo iā ia i nā mea a pau, a hoʻomanaʻo ke Akua ʻaʻole nō pēlā. A hoʻohaʻahaʻa ʻo ia iā, iā mākou, iā kākou, i hiki ke, uh, i hiki iā ia ke hōʻike i ka nui aloha. ʻEā, uh, a ʻokoʻa mai kēia ao, mai kēia honua. No laila, he maikaʻi, paipai wau iā kākou e hoʻolohe a hahai i kona makemake hoʻāʻo e waiho i ke ʻano kanaka ma ka ʻaoʻao. E wale. Mahalo nui. Um, kākoʻo wau i kā Kawehi i ʻōlelo ai, uh, He he manaʻo koʻu kekahi e pili ana. Kekahi um, i ka pō nei, aia wau me koʻu hoahānau e walaʻau a ʻakaʻaka ana i komo i ka hauʻoli uh, ma ka ma ke kamaʻilio ʻana. A laila, ma kekahi ʻaoʻao o ke kaiāulu ma kahi hale aku. Aia nō kekahi ʻohana e hakakā ana, nui ka ʻuā a ua pono e um, kāhea ʻia ka mākaʻi e hiki mai, e hiki aku i ko lākou hale. Hou a ua um, ʻē kuʻu naʻau ka ʻika, ka ʻike ʻana i kēlā ʻano hanana, ka ʻuā, ka um, ka nui o ka ʻaʻole, ʻaʻole mālie ma laila. Um, ua ʻike ʻia ka ʻēkoʻa o ka hauʻoli a me ka ʻuā a noʻonoʻo wau, oh, ʻaʻole loa wau hoihoi iki e komo i kēlā ʻaoʻao o ke kaiāulu e aho e noho ma kēia ʻaoʻao me kuʻu hoahānau e ʻakaʻaka e komo i ka hauʻoli ma kēlā ʻano hana. Ua komo ka minamina i loko oʻu māua ʻo a kuʻu hoahānau no kēlā ʻohana komo i ka hakakā a ma hope o ka hiki ʻana aku o nā mākaʻi ua ʻano Ia, ua maikaʻi aʻe, ʻaʻole ʻuā pēlā aku. Eia naʻe, um, he hōʻailona kēlā iaʻu, oh, he hoʻomanaʻo maikaʻi kēlā iaʻu. E aho, e pōmaikaʻi, hoʻopōmaikaʻi ʻia ana ke noho hauʻoli a hoʻāʻo e e hana nā mea e pono ai nā kānaka. ʻO ia nō. Mahalo a nui. ʻO Kawehi he mau he manaʻo? Ia, kala mai, mahalo e Kēhau um, i kou mau manaʻo no ka mea, ʻoiai ua hāpai ʻoe i kēia nīnau pehea i mālama ai ʻo ke Akua i, i loko o kekahi hihia paha a noʻu iho um, ʻo ka neʻe ʻana i Hilo kekahi mea i, i ʻupu aʻe ma koʻu manaʻo, no ka mea, a, inā noi ʻoe i koʻu makua kāne, ʻaʻole wau i hoihoi iki e neʻe i ka moku o Keawe, ʻoiai no, no Maui nō ka ʻoi mai au, a, a no laila, ua aʻo ʻo ia e paipai, e neʻe i Hilo, a neʻe i ka moku o Keawe aia ka ʻāina ma laila, mea mea lā. Hōʻole wau, Eia naʻe, ua haʻi mai ka ʻUhane Hemolele iaʻu, e aho e nānā i ko Hilo, a ua hāpai ʻia kēlā manaʻo i kaʻu kāne. ʻAʻole wau i manaʻo e neʻe, akā, ma muli o ka ʻōlelo o ka ʻUhane e paipai ana i ka ʻohana e hele, ʻaʻole i maopopo ʻia nā lāliʻi. Wai ka mea kahu mālama keiki, he aha nā kula, ma hea e noho ai, nā mea a pau loa, ua pohihihi ʻaʻole i paʻa loa. Akā ma muli o ka hoʻolohe ʻana i ka leo o, o ka ʻuhane a me ke Akua, ua wehe ʻia nā ala a pau loa, ka ʻoihana, kahi e noho ai, ka poʻe e mālama kūpono ai i kaʻu mau keiki, Ua ʻae ʻia kaʻu keiki, mau keiki e hele i nā wahi a Kalaniʻōpuʻu ʻoiai ʻaʻole i hāmama ka ʻīpuka ma ia wā. Ua wehe ʻia ke ala ma muli o ka hoʻolohe ʻana i ke Akua no laila, maopopo wau me ka ʻoiaʻiʻo piha i ka ka pono a me ka pōmaikaʻi i ka hoʻolohe ʻana i ke Akua a nāna nō e e mālama i nā mea ʻē aʻe. Mahalo. A ʻo ia, mahalo nui iā ʻolua nā wāhine hilinaʻi a paulele i ke Akua no ka a ʻimi mau i ka hahai iā ia a ahuwale ma ko ʻolua ola a ma ka nohona kanaka i ka maluhia, e like me ka mea i hāpai ʻia, ka maluhia, ke aloha kekahi me kekahi, ke aloha ʻohana, ke aloha um, kaiahome, ka maluhia i loko o ka naʻau, ka makaʻala ʻana o ke Akua i nā mea lāliʻi. ʻO kēia mau mea a pau, he mau pōmaikaʻi o ka mālama pono ʻana i ka makemake o ke Akua. Uh, a pēlā ka poʻe ma, um, ma ka, no 200 makahiki ma hope o ko Iesū kipa ʻana iā lākou. ʻO ia ke ʻano o ka nohona, ua like a like nā mea a pau i waena o ka poʻe ʻimi i ke kōkua aku, kōkua mai, aloha aku, aloha mai. A ma muli o kēia ʻano uh, mālama pono i ko ke Akua makemake, a ua māhuahua aʻe lākou, a waiwai loa ma nā ʻano mea a pau, a pōmaikaʻi maoli nō, hauʻoli, ʻoliʻoli ka poʻe, a ua noho maluhia lākou. Eia naʻe, ma hope o kekahi wā, and kohu mea lā pōkole, um, kekahi aku Kēhau, ua ʻike ʻia ma ka hopena o ka puke ʻo Nepai ʻEhā, ua lilo ka poʻe kānaka a pau i poʻe hewa. ʻAʻole kekahi mea i pono. Nui ke kaumaha o koʻu naʻau ke hōʻea i kēia mau mokuna a hope o ka Puke o Mormona. No ka mea, ua haʻalele kēia wahi maluhia, aloha nui, a i kēia manawa ʻōlelo ana, a mau, mau, mau paukū wale nō hōʻea i kēia, ʻaʻole kekahi mea i pono, koe wale nō nā haumāna, and kuhi wau kēia mau mea ʻekolu a, um, a ke Akua i hoʻopā, hoʻopā ʻole a Iesū, no ka mea, noho ana lākou ʻekolu ma ka honua, a hoʻi mai ʻo ia ma waena o kākou. Eia naʻe, ma ka hoʻomaka i ka heluhelu i ka puke ʻehā o Nepai, a ma nā paukū e 25, ʻōlelo ʻia kahi, ʻike leʻa ʻia kahi i hoʻomaka ai ka pilikia, a i ka hoʻomaka e piholo ka poʻe. Um, Kēhau, hiki anei ke heluhelu mai i kēia mau mea? Ma hoʻomaka. Hoʻomaka aʻela ma waena o lākou e hoʻokiʻekiʻe ʻia aʻe kekahi poʻe ma ka haʻaheo, penei, ma ke komo ʻana i ka lole kumukūʻai nui, a me nā ʻano a pau o nā momi nani, a me nā mea nani o ko ke ao nei, a ma ia hope iho ʻaʻole i hui pū hou ʻia kā lākou waiwai a me ko lākou lako ma waena o lākou. Ua hoihoi loa kēia ma ka kala mai Kēhau, manaʻo? ʻO kala mai, a, a, ʻo ia nō. Okay. Hoihoi loa kēia no ka mea, ua, ua hiki ke, uh, Mormona, ua hiki ke kuhikuhi kikoʻī i ka wā e huli ana, a huli ana ka iho o ka poʻe, ka iho i, i kekahi ala, ʻeā, haʻalele iki ana i nā aʻoaʻo a ke Akua, a Iesū. A ma ka mea nohie loa hoʻi ke komo i ka lole nani. A ʻaʻole kākou e ʻōlelo nei ʻaʻole komo i ka lole nani. Eia naʻe, ma muli o ka hoʻokiʻekiʻe iā lākou iho, ʻo ia ka hoʻomaka. Hoʻokiʻekiʻe iā lākou iho, ʻaʻole nānā pono iā Iesū. A ma laila i hoʻomaka ai kēia um, huli hema ʻana, huli hemahema ʻana a haʻalele ʻana iā Iesū. No laila, um, ʻo ka, kekahi nīnau, pehea kākou e makaʻala ai ia ʻano lawena a kuanaʻike paha? Ua ʻano pane mua mai ʻo Kawehi ma kekahi nīnau ma nā hana ʻana i nā mea liʻiliʻi ʻeā ka nānā um, pule kēlā he mau manaʻo hou aku ko ʻolua pehea kākou e makaʻala ai? Manaʻo wau na ka naʻau paha e hoʻokele iā ʻoe e um, e makaʻala. Inā nō hoʻomaka ka naʻau e e hōʻike ana iā ʻoe, a ʻaʻole paha ma laila ʻoe e hele ai. Ma laila he hōʻailona a e aho e hele ma kahi me ka nui o ke kukui paha. Me nā hoa maikaʻi, me nā hoa e kōkua ana ma ka ma ka paipai aku e hahai aku iā Iesū. Noʻonoʻo wau na ka ʻUhane Hemolele e hoʻopā e hoʻopā ai ka naʻau ou e um, hōʻike ma kahi ala e hele ai. Uh, noʻu, iaʻu e noʻonoʻo ana i kēia nīnau, manaʻo wau e aho e pili me nā hoa e kōkua me ka paipai ʻana, ka hoʻopololei, ke pono e hoʻopololei, he kōkua. Kēlā, ʻoiai, e like me kaʻu i hāpai, kēlā ʻano kanaka, he mea hoʻopilikia iā kākou a pau loa, a no laila, ʻo ia ke kumu pono e hoʻomanaʻo hou i nā kauoha, nā ʻōlelo i palapala ʻia ma ka Baibala, ma ka Puke Hemolele. Kēlā mau mea pono e hana kēlā me kēia lā i hiki ke noke hoʻomanaʻo i ka ka mea kūpono. No ka mea, nani ka lole, nā ʻaʻahu like ʻole, zigzag, nā he aha lā, nā momi, um, nā pūpū o Niʻihau, akā ʻaʻole hiki kēlā ke ālai i ko kākou um, kumu e mea e hōʻea ma kēia honua nei. He, he wā kēia um, e hōʻike no kākou e hoʻomanaʻo i ka ʻōlelo o ke Akua e, e, e hulikua ana a i ʻole e hoʻomanaʻo mau ana a e hoʻopili ana mākou a hahai iā, iā Iesū. ʻO ia ka nīnau nui. A inā lilo kākou i ke ao ke kanaka e pilikia loa ana, inā hoʻokiʻekiʻe, inā ʻaʻole mākou kākou hoʻomanaʻo e um, i nā kauoha a me ka pōmaikaʻi o ka hahai ʻana i kēlā mau manaʻo. Yeah, he, ua ʻōlelo ʻia, akā, ʻo ke kanaka, ʻano like me Dory, poina, poina, Poina mau, koke. Poina koke, a no laila, i koʻu manaʻo, he kōkua inā e pili me ka ʻohana, me nā kanaka e kōkua, ʻaʻole paʻakikī loa kēia, kēia ao, kēia wā ma ka honua nei. Uh, inā hele ʻoe me nā hoa ma ka hale pule, inā uh, hana pule pū me ka ʻohana, he kōkua kēlā mau mea a pau. Mahalo nui. Mahalo nui no ka mea ʻike wau he mau wāhine kamaʻāina loa i ka hoʻopili me ka ʻuhane i nā lā a pau. He um, kumu hoʻohālike maikaʻi ʻolua no nā ʻohana a no ke kaiahome. Um, uh, kekahi kiʻi aku ke ʻoluʻolu. Ua ʻike ʻia ke haʻalele, ua ʻike ʻia ka hua o ka haʻalele i ko Iesū mau aʻoaʻo, ua ʻike ʻia kēlā a kona ʻeuanelio, ke haʻalele kākou, ke poina kākou e hana i nā mea liʻiliʻi o kēlā me kēia lā, ka hānai ʻana i ka ʻuhane e mau ai ka pilina me Iesū, a Then loaʻa maila ka hua o kēlā a ma ka ka mokuna ʻekolu, paukū ʻelua ma ka puke ʻekolu o Nepai, um, Kawehi, inā hiki ke heluhelu mai i kēia no kākou. Hiki nō. Kēia, he, he hōʻike kēia o ka haʻalele i nā aʻoaʻo a Iesū. Eia naʻe, loaʻa ka, ka, um, he leo kāhea aʻe iā kākou ma ka hopena, no laila, e hoʻolohe pono i kēlā. Nipai ʻekolu, mokuna 30, paukū ʻelua, E huli mai ʻoukou, e ka poʻe Genatile a pau, mai ko ʻoukou mau ʻaoʻao hewa, a e mihi i kā ʻoukou mau hana ʻino ʻana, i kā ʻoukou wahaheʻe ʻana a hoʻopunipuni ʻana, a i ko ʻoukou mau mea ʻino malū, a me ko ʻoukou mau hoʻomanakiʻi ʻana, a i ko ʻoukou mau pā ʻoniʻoni ʻana, a me kā ʻoukou mau paio, a mai kā ʻoukou mau hana hewa a mau mea ʻino aʻe, a e hele mai i oʻu nei a e bapetizo ʻia ma koʻu inoa, i loaʻa ai iā ʻoukou ke kala ʻia ʻana o kā ʻoukou mau hala, a e hoʻopiha ʻia me ka ʻUhane Hemolele, i helu pū ʻia ai ʻoukou me koʻu poʻe kānaka, ʻo lākou nō ʻo ka hale o ʻIseraʻela. Mahalo e Kawehi. A ma ka heluhelu ʻana i kēia ma ka pule nei, um, no ka hoʻomākaukau ʻia, ua pā nui koʻu naʻau i kēia mau ʻōlelo. No ka mea, ke ʻōlelo nei ʻo Iesū, ʻaʻohe mea, ʻaneʻane ʻaʻohe mea a kākou e hana ai i hiki ʻole ke noi i ka mihi. A inā nō haʻalele kākou a poina paha i nā mea hemolele e hoʻokō ai i kēlā lā kēia lā, inā hoʻomaka e haʻaheo a hoʻokiʻekiʻe um, iā kākou iho, inā komo paha i ka pāonioni, inā hoʻopuni paha, hoʻopunipuni, inā wahaheʻe, inā hana hewa ma nā ʻano a pau like ʻole, ua hiki ke mihi. Kīkoʻo mau ʻia ko Iesū lima no kākou ma muli o kona aloha nui iā kākou. I hiki ke kala ʻia, a keʻokeʻo maila ka ʻaʻahu. A i loko nō o ka ʻōlelo ʻana, hele mai i oʻu nei a bapetizo ʻia, inā ua bapetizo mua ʻia, pehea, ʻaʻole hiki ke hana hou, eia naʻe, ʻo ia ke kumu o ke kakelema a kākou e hele ai kēlā me kēia pule, e ʻai ai i ka palaoa, e inu ai i ka wai, I mea e hoʻomaopopo ai i kēlā pelika a kākou i komo ai me ia ma ka papekiko ʻia ʻana, no laila, um, he mea e hoʻolana mau, maoli nō kēia i koʻu naʻau, no ka mea, i loko nō o koʻu mau hemahema, nāwaliwali, i loko nō o ka hoʻowaliwali ʻia mai, a loaʻa nō ke ala e mihi ai kākou i hiki ke kala ʻia a hoʻi i kēlā kūlana pōmaikaʻi, hauʻoli, maluhia um, ma ka pili me Iesū. A ʻo ia koʻu manaʻolana no kākou no kēia pule. Ke aloha nui iā kākou ma kona inoa ʻo Iesū. Um, ʻāmene. Um, ʻāmene. Mahalo iā ʻoe e Kaipolani ka hoʻokele ʻana mai i kēia haʻawina nei. Ua nani nō ka hiki ke um, ʻike maoli no ke aloha nui o Iesū ke Akua iā kākou a pau. Um, No laila, makemake e hoʻopili ʻia kēia haʻawina i loko o ko kākou ola um, i loko o kēia pule nei. A, a i ka manawa e, e hui hou ai kākou a pau. Mahalo. No laila, makemake e noi haʻahaʻa ma ka panina o kēia pukana e noi iā Kawehi e pule no kākou. Hiki nō. E hoʻomalu kākou. E ko mākou Akua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā, mahalo i kēia hui ʻana o ka ʻohana Polokapaki. Mahalo iā Kaipolani no kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina o kēia lā. I mea e kōkua ai iā mākou, kāu mau poʻe keiki e hoʻomanaʻo iā ʻoe ma nā mea a pau, a e ʻimi i ka mihi, ke pono ka kala ʻia, i hiki ke hoʻopōmaikaʻi a i keʻokeʻo ka ʻaʻahu. Nui kā mākou aloha no ka mōhai i hāʻawi ʻia e Iesū. No laila, eia mākou me ka haʻahaʻa o ka naʻau a me ka ʻumeke i hoʻopihapiha ʻia i kēia lā me kēia haʻawina i hiki iā mākou ke make mau ma kēia hana o ke ala kūpono. A no laila, Hoʻopōmaikaʻi ka poʻe e nānā mai nei i kēia mau pukana i hiki iā lākou ke hoʻomaopopo i ke aloha o ke Akua a me Iesū. No laila, eia hoʻi kēia leo pule e hāpai nei i mua ou, ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e nā hoa a hui hou. Mālama.